Rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa angni video-na. Ian first round baita kal·jokna, first round-de ian 93 kal·jok, second-de ian 62 kal·jokmo. Ia. Da·ode ia house aro ending-o anga na·sona ian baitako on·atana, ian house-de ian, sorry ne, ian house-de ian 8 aro 3-ko on·atabamo na·sonamo. Da·ode ian ending-de 9 aro 4-ko on·ata. Da·ode na·sona maikai aganana ian 93 aro 39 dake jerangan kal·na sikenga kal·bone aganabamo. House aro ending-on main important mancha. Inon nambatenga nima agana. Da·ode jerangan angni agana gita daka uarangde man·ningen ine ka·dongsoamo. Ian house aro ending-on direct gojoataiamo. Success ong·ane ripengrang, na·song tarie kal·na changgenchim ong·ode man·amo. Unigimin na·song jajrengna nangjawa. Ian da·alde angni on·atgipao success ong·na man·ane. Ian da·alni tarikde ian joljol na·sona ra·baenga. Ra·baengon mingsa dike na·sona anga uiatna gita sikenga. Da·ode na·song jerangan ango contact ka·na sikachim contact ka·na man·jawaha. Knaldemo, maina anga ian picing composition sianga somairang dongja gita daka. Ian 2 bajiosa matchotade, 2 baji jamano ka·na sikgipade ka·na man·genmo. Ian joljol na·sona ian tarikko ra·bagenmo. Knalde ian sonibar sal ong·a. 12 klapmo, aska kal·aia, unigimin na·song ianikon jerangan kal·na sikenga kal·na man·gen ne. Da·ode ian joljol niangaibo tarikkomo. Knalni tarikde ian 7 ja 8 2024mo. Ia 7 tarikniko niangna ne. Ian house important manchako na·sona ra·batengamo. Iano house ra·baenga. Jisere ending line ong·genmo, ending line. Da·ode ianiko house aro ending-ko niangbomo. Da·ode house-ara iano ian bate ga·akengana iano 2 aro 7 mo house. Iachi house line ne. Da·ode ending-ara baita ong·gen ine na·song chanchinaba donga. Ending-de ianode ian baita ga·akenga. Ian 1 aro, sorry, 1 aro 6-tan ga·akenga ne, ending. Da·ode ianiko kal·on badiako mai kal·na nanggen. Ian 7 71 aro 26 62 dake kal·na gualpanabe aro 21 12, 27 72 dakeba kal·na gualpanabe mo aro 76 67 dake kal·na gualpanabe. Ia house aro ending-niko mo. House aro ending-niko kal·bo. Iano da·atamo angni video upload ka·ato ian na·songni jumang baksa milija nichengbomo. Ian jumang baksa ia angni house aro ending on·atgipao meligenchim ong·ode, ia house aro ending-nikoban ra·ataibone. Uan jumang baksa melijagenchim ong·ode, ra·gijaba rona man·genmo. Nimangmangeba. Ian joljol da·o hit number-ko on·atane. Joljolmo. Hit number-ara ino baita ong·gena. Da·o niaibomo. Iano joljol hit ka·na nanggipade 28 aro 78 aro 68 mo. 68. Iane. Da·ode ianiko hit ka·on badiako hit ka·batna nanggena. Ianiko kal·na nangbatgipade ian 28-ko 82 dakbo. Aro ia 68 mo, iakoba watnabe, ia minggnikosa na·bone. 28 aro batana 68 aro 78 ne. Ian. Da·ode ianiko kal·on ulta ka·e kal·na gualpanabemo. Kattanai ultagenchim ong·ode iano 82, aro 77 aro 76mo. Iako ma·pangna gita ultabone. Da·ode ianiko hit ka·bate nibo ia minggnikomo. Ia minggniko hit ka·bate nibo. Da·ode ultagipakode alamala ma·pangna ra·e nibomo. Imna da·o joljol na·songna ian gnigipa line-o batako on·atenga. Jerangan kal·na sikenga kal·na man·genmo. Da·ode hit ka·na nanggipako mesokangen ne. Da·ode hit ka·na nanggipa line-o baita ong·genna. 36. 36. Ma·sijaomo. 36 aro ian 29 aro ino mingsara ian 96mo. 69mo. Da·ode ianiko kal·on badiako maike kal·batna nanggena. Da·ode iano 36ko 63 dakbo aro ia 69 96 dake kal·bomo. Ulta ka·e kal·na gualpanabe. Da·ode ian na·songna minggni hit ka·na watabamo. Ianiko kal·on ulta ka·e kal·na gualpanabe. Ian ulta ka·genchim ong·ode baita ong·genna ian 63 aro 92 aro 96mo. Isan ga·akaigene. Iako alamala ma·pangna kal·e nitaibomo. Ma·pang loss ong·jana gita. Da·ode ia angni direct on·gipako hit ka·e nibone, ian 36 aro 96, 69mo, ia minggniko hit ka·e nibo namtengane ripengrang, target namtengamo. Ade an·tangde ian gnalaba kal·taina sisu dake nikengamo. Da·ode ianiko kal·on ulta ka·e kal·na gualpanabe aro na·songni hisapo meligenba melija, ian melijagenchim ong·ode adjust ka·atna gualnabemo. Ia angni mingdok hit number on·gipao kal·jaoba na·song jajrengna nangjawa. Da·o anga na·songna last ian ia angni on·atgipaode success ong·telaigenmo. Ianiko na·song tarie kal·na nangaigen. Ian bang·ani giminsamo. Da·o joljol niangna ian main important manchade. Iano 8 aro 7 aro baita ong·ana. Ian 4mo. Ianiko tarie kal·bo ia minggittamkone. Value tarigenchim ong·ode bang·amo. Aro ia 6mo, ia 6. Ia mingbriko tarie kal·bone. Da·ode value ong·katatode bang·a. Unigimin na·songrangan jerangan namnika, ianiko tarie kal·bo, ianiko tarie kal·genchim ong·ode, ian value baksa tarie kal·genchim ong·ode, jokan dongjawane. Jokan dongjawa. Unigimin jerangan kal·na sikenga, ianiko tarie kal·telaibomo. 100% success ong·gene, anga agana man·a. Ianoni value baksa tarie kal·genchim ong·ode, tarie kal·aibomo. Nigimna iarangsan ripengrang, da·alni video-de. Nisoenggipa sakantiko chakchike nianina, pilakkon mitela, pilaknan. Bye bye.